Phung kaham jotono no, onek din ni pore tei phano norokno ani vlog o lamsogo. Tini wngkha 15 October, ani sakla bwsa tini 3 years kakha, er mane tini ani sakla bwsani birthday. Khe tini to vlog khaijiga je 2 tarikh o khaimani o Matarbari thangmani, tini tei bwsa chengphika. Ai phung ai thwi bwsai nokhla rok akon rok pharwi mwkhang rok suyakani phaikha, aboni bisingo babu a tukhaikhe ano suchayakani ri rwkha mano. Amo khe phung ai thwi bwsai sini montor rok khai phaibaikha. Parani je khoroksa khoroknwi sanai rokno thaini moton khai haikhe mai songwi paikha, tabuk a mui songnai. Ar tabuk surprise tongo norok bagwi kwtal kwtal. Nai tongdi tini ni vlog pura tha song ang tini ni vlog le. Onek din kha khaiya. Ang sakla bwsa thuma bwsa chini logi logi no bini nana twi asujak, tabuk bono mwkhang rok suriyakanwi ashram o twlangwi mwtai kisa khulumwi twi haigan. Jormo bar je hwntwi, ar tini markhe tongthogwi tongo sakla bwsani jormo bar, baba sori kaham tongkhe to bo tok tongthokjak khamo bini birthday hinwi haya diba. 5 minute baki, 8ta tamwi tongo. Ei nogo risum rok emne to thep baijak no, bas bas khaijiya ko. Aman thuta biksa jaya ko. Oro kwtal bedsheet boi rwnai hinwi tongo. Sofa rok miya thaskari boi rwbaikha. Ar ha nok to sai mano bwskango osa. Moholaya khe to par wngkha. Tei moholaya miya tongmani 14 tarik. Osani swkang jotono nok khuk bukhrai laio, hani nok jara ko hani nok tongnai borok to dewal rok lepa laio, hwnkhe chwngbo moholayani swkang nok khuk bukhrai suchai dubai paijak siko. Ang ko budbar, mongolbar budbar o kam paikha, hwnkhe tini rok roibar bwla. Phai baba, taklo. Sabo mo? Mo sabo? Ai baba. Lengtu. Amo lengtu hinai ke no mudo gadon na. Ta phai phai. Peng kanai peng phai. Mata khuluminan phai. Bini dustomi tai ses wngya. Aswk dustomi karo na de. Mata khuluminan bai mokle da man na. Yakung kon se hain thagok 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 wngwi go. Ar tini phung aini simi hai tongmani satung sang sang ri tongkha naigadi. Oro phaiwi fan sarogwi nakha sakao. Kisa thanda. Ta kisa asugwi thangnai no, nogo thangwi thutai rok kisa grana. Kisa misa kam patla khai tonnai. Ar kek ba horo sira wan hino. Oino kam rok sari gok se. Bazar hati rok kono khaijaya kho, miya horo si list khaio. O songnai nana no ringwi talangwi kuchi kwchwng nana no ta. O nana list khai rwkha. Tini se bazar hati khainai, tini to ba bazar bar, chini Bisramganj bazar bar, roibar. Aswk kono osubida wngla kha bazar hati khainai. Sara mansugwi tongkha pura thanda, paka bo thanda wngwi tongkha, mwtai se khaikha diba. Bai ba, thanda wngwi tongkha, horo kwchang bo mar kheno. Ang bazar khai tongo ama hinani. 2 kg na ama a? Babu sama ba? Kotor kotor. Silver a manwi kotor kotor. Babu sama. Ar asle mono tam, tam 20-25 kamo. Abono. Rugui tikhlai kano. Rugui tikhlai abai songno. Tamno songnani. Oh. Abono hi o asi a. A khe bajra. Narwkna hino ako. Abo tei kisa kora kwchak kwchak wngwi tong kha ba. Mono bo songtinai kho ama tini. Berai helaka gari bai kisa, chini o gari kwtal bai. Phai sakla no mokol rwkha. Bini bagwi dudh biscuit nakha. Chari rwkha na Mister Singh no cha kutung khai ri rwkha. Cha to, cha thanda wngwi thangano. Cha phungai ama khaisa mani o cha na. Kutung khai rwkha. 15 minute baki, 9ta tamani nai tongo. Kam rok pai waisano ready wngwi nakha paka 2 ghonta kha, 9ta simi se ang mani nung thamano hoite. I nok, amani nok, emne to nok bukhraijak, o nok manwi khuni gus khaikha. Hingke ganti nok, gas thapa rok, fridge rok, ganti nok rok. Wow! Hingke dunia pai tamwi tongo 11ta noi, tho thanglai sinai. Ang sakha no ready khai. Babu 2 liter dudh tonai hinwi sao. Maya khe bor powder dudh twi mananta. Tho ani dol no pick up khailai gana bo phungai to 7ta train o kai Agartala phai okhorwi tang Agartala thik tei bere sini ang ni train kakha bono Bisramganj stand o thangwi nailai gana Bishalgarh stand o sokpai kha bo tau. Stand o? Railway station ta. Station o. Oh, tarang nai bele nore khibi than he. Sap chumi na di. Bon twi di. Leng khang waisano. Kam khaima khaima. Oh, baba ready. Aro ko bedsheet kwtal boi rwkha, pura nok clean khai paikha. Rang khui dai tontu Mister Singh ano khui twi. Serek saka o pen ni tikhlai na to. Pen no daran fridge rok. Table rok hui rwbaikha dining rok. Gas thapa thupui nok pura clean nok rok hui paikha. Sudu yang barinda bai nok khungni simi hunan tongkho. Abono diboro husinai adi chum sujaya kho takhun sakla bwsani. Ai nahadi. I nok bo pura poriskar khai paikha. Bedsheet kwtal boi rw phikha ro. Emni to kwcham bedsheet tongo. Dag rok nangjak bwla moila rok. Jesa phano sudi, sutini bedsheet dikhe moila torogo. Tho, tho, himdi. Kani bo pura clean. Chwng thangwi ne, thangwi hai gana khe ama. Ta o ganti no sakla bwsani bagwi songwi tong. Fan off khailiya nwng abono tonnai, tonnai ba. Thanda khainani. Tho, tho. Yang ganti nok lepha je kho ama ganti nok lephai tongnai bo sakla bwsani ata songbai. Andol phai tongo. Mon nainan thangwi tong chwng. Ar bwsai phaiya. Aro borong para nino bai khoroksa phaikha ta bini logi. Phaibo phai. Mai mui khe songwi paibai khe ama. Duta phano kehon bohogo. Mai kwlaiya kho, Mister Singh bo chaya kho. Ama bo chaya kho, babu sakha, hai kono. Chwngno tiffin twi rwphaikha. Ar ani amai babu phainai, khana. Tini hukung twi phainai ko ayang Sonamura da mela goro jani amoni bepari meeting tongo tini. Babu aro meeting manjagwi si. Meeting pai phainai. Amano khe ri rohornai haini se. Are powder thik koro na. Bini aswk style si hai. Glass tisai. Ese thepai nalai. O, khoroksa nai tamo da. O. Tum buru thangwi tong, babu buru thangwi tong. Kukuina naina thangwi tongo, moina naina thangwi tongo. O, tangwi, tangwi. Tangwi baba, ani birthday, ani birthday ni bagwi moi phai tongo. Tumplak. Kolok de hai sa sa. Ongjak. Bisramganj bazaro sok bai gasu. Ar mon hani dustomi kar man hakisi mana su. Asuk mirika. Tin tamba. Roibar, oh, tini bazar ba bla mun bagwi ta. Oh. Oro no bahang tani pai wasa no. Pila la khai pai kha. O kolo bibun gari. Tong thani sadi kha. Malai ni. Dono jono dono di bak khai di ko. Abo baba. Baba ba. Babu no phone khai nai je, ko phone khai nai nai, ama busuk jora. Khai khe ba kare kak lai kha, ama e baksa. Tang dusto ma gari baba, dusto mi ta gari Bishalgarh parang drop siko. Oh, Bishalgarh sok bai jak, Bishalgarh sok. Bishalgarh no okhor kana ta tabo. Thang di tole station thang ta thai tong no, okhor. Borok phai nang saka. Quarter borok da tong na baba. Tong na o rel kormi rok, he da? Bupha bwsa. Ri pura chop misi bai rani khub twi pen. Ticket dan start ong. Tamo. Soi sok pai kha train. Pura ani bwkha duk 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 wngwi tongkha. Ani bwkha pura duk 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 wngwi tongkha, tei hinkhe aro ani dol tongo. O train phai tongo. Mane khusini bagwi tamo jani saimanya kamna da muchungkha. Uff, jephuru bwsajwkni birthday phuru thangwi malaimani. Tini tei phirsa malailainai hinkhe ba tongthokma hai wngwi tongkha. Mister Singh khe thangkha. Aswk gora nang oro. Ang khe ukuluk mang nai tongkha. Oi, se bwskango. Thuja tongkha. Thujak bwla thas khe. Khanai silai. Lenglai sukha. Tam tama? Chini ayangni train de 3 number platform o ongkhoro. Hwnkhe omo hwnkhe 2 number phainai, amswk 1 number thangwi tongwi laikha. Mane saimaya bwla bo platform o phainai. Ko bwsa. Bono khibi da phaiman ba kabo nukhe no. Thangsinai. Hwnkhe nwng ano bwsai tongma nukha na? Ha? Ang sini hwnkhe ba nukni tongkha ta. Hwnkhe bai. Aba bo, nan moi song sok bai ka, moi song. Sakla. Moi sok bai ka, kuku sok bai ka. Sok bai. Hanchu phungai bwsai phaima. Nei ko ba thui. Thui tongkha, malok thui tongkha. Nin oko gari. Ayang bwskang twi thangkhe ko bujio ta mane Nirmohol hai bwla. Emon Nirmohol dijon ta ko Nirmohol o twi ordek jora pore kwchak wngwi tongya da. Thangkha. Emne le hini tongkha sa sini sini ke ana hai sao. Moi song. Thwi bwchawi kiring kiring himwi tongmani bangma le kabwi siro. Siniya khe thwi bwchai biyang phaikha hina kasa wanajagwi thangkha ta bo. Takhe papor chai tong thikha. Nwng tamo chai tong? Na, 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 hala. Tamo chai tong? Malo? Tamo chai tong? Buphang bwsa? Tamo chai tong phunukla? Papor chai tongo. Papor chai tongo. Kansalai ali ri rok kansalai twi rok tukui mai chalai sini mai chaya kho ang bo phungani. Ama bo chaya kho, bo bo chaya kho. Rani thangan. Suti ni riya da. Rani thangan. Twi box rwkha, twi kutung khe bono twi tukui, nwng tukuri, twi tukui si. Ang bo ar kisa thangwi saya hai gana. Nogo sok pailai, baba no ang twi tukui ri rwkha. Khe ama tabuk ono charwi tongkha. Borok bai kisa aswk kok salai tongkha, tabuk khe borok thangkha twi tukunani. Jotono malono twi kutung khai ri rwkha, twi tukunai. Tak ang twi sono kisa thangkha. Ar babuno phone khaimani babu sao ama phai tong hinwi. Naigana koito jan sok paina. Pini sono phai je hotel tabuk se phai. Ho, এখন একবারে পরিষ্কার হয়ে গেছে কত। Ama sok paikha. Rignai kwtal paite mani kane hai tika. Ang babuno phone se khai paidro, ama phaya kuda, himani sogino naikha na, hini sao. Babuno phone khaimani. Sogino naikha na, hini sao. Bazar phaya? Norok koita o okhorba nokni ama? Aroni? Babu khe meeting pai phaisinai ta na? Tuklai tong borok khe ya. Ang o auto bathang le ang khe buji kha tw. Tei kisa gana di phai mala bai thika ang thang si bat si. Chini borok no. Ah, nukho auto de mane sino ang. Dek siri tokha bla bo. O dusto. Bukung hudi bukung. Baba, dodon phai gable. Baba tak thunai ta. Ang twi tugui phai, bor twi tugui bai khe ang twi tugui phai, mai chai thusi, mai chai. Eh, sabo, sabo, sabo kok saka. Kanaka, korang kanaka. Eh, bujika. Khorang kanaka, nukha da. Khorang kanaka baba, dodon ni. Bokhorok swi twi tugui haikha, sori pura lengma hai wngwi tongkha, tho mai chai na gana. Ama khe twi tuguna thangkha oro nama, hingke oro nama twi tugui haikhe, hingke ama bai ama khoroknwi mai chalai chukta, tabuk ang bongno twi mai chakha. Ang sakalano muti kalangwi twi tuguna thangma ta, phungo kam khai phuru aswk lengliya, tabuk si lengma hai wngwi tongo, mai bo chajaya haikhe ba. Lengma hai wngwi tongo. O ani mono phan twi ta sago. Miya sujak se tini yang khabar tongma hini. Au naiman ta baire se ma laiya khe ba. Satungo hinda. Satung di singke se ma tongo. O thok, Mister Sino phone khai nai gana bo mai se ko ble bono phone khai nai gana. Chwng khe mai se bwsa kha, dara bai babo asomani dara bo chabai kha. Baga, Mister Sino mai khurui twi tongo ama. Aboni pore norok bo chamui jok, chamui jok chai pailai si ta. Tho, uko, bazar hati tam tam khai tukha nai gana jotono thik de tongbai. Olo khe pok khe horo teisa masan. Koi packet tokha ba? Dui packet? Dui packet ni sao. Iro kisa kom haya ma. O, tinta. Bor dui packet hinsa, tin packet to. Omo doina, phul twi jira doina thik tong. Batosa. Dail. Papor, koi packet tukha. O, tang suk tukha silo. Nokha khasa. Isuk nong haida khasa mairung. Kisa, kisa khe no wngo hai se bwle. Moso guri. Oro tamo. Oro gorom mosla. Tejpata. Thok. Tamo jani. Thok kuphur, thok kwchak, thok kuphur no boyamo dai rwbai siwan. Rosun, piyaj, alu, tamo sido. Susa mani bahai le nung tongkha ta. Baba konhani lorsi tongkha, tei bisi khoina khe si sisanai. Sak tanari tongkha. Mister Singh no oro mai khuri rwmani mobile naitwtwi mai chai tongo. Bono mai khuri rwi oko ama bai ama boro mai khuri achuk laikha. Borok boro tabuk mai chai tonglaio. Mwtaini ba? Abo pore tonai ta na. Laddu rohor kha ta. Kono ya bla he da. Ran si kok mwtai ya. Laddu rohor kha ta bao. Baba ni jonmo bar hinwi tini ro robibar ba asromo kisa mwtai bogdi rwano hinwi nahan mata. Tinta tama naikha borok phaikha asromo naina. Kostoni tabukgana sabjan phaio. Asromo phaio na. Baki?